Silahkan beribadah bersendirian dengan ikhlas, beribadahlah di hadapan orang juga dengan ikhlas. Dengan apa? Tak peduli orang mau puji, mau tengok, mau sanjung, mau memerhati. Katanya ghayyib nadharal khalqi ilaika, hilangkanlah pandangan orang kepada kamu. Bagaimana caranya untuk kita tidak mengharapkan perhatian orang? Bagaimana kita boleh menghilangkan pandangan orang kepada kita saat kita beribadah di depan orang, dilihat orang? Katanya dengan binadharillahi ilaika. Hikmah yang ke-167. Qala al-Imam Ibn Athaillah Sakandari fi kitabih al-Hikam ghayyib nadhar al-khalqi ilayka binadharillahi ilayka wa ghib an iqbalihim alayka bishuhudi iqbalihi alayka. Hilangkanlah pandangan makhluk terhadap kamu dengan memerhati pandangan Allah pada dirimu, dan hilangkanlah dirimu daripada perhatian makhluk terhadap kamu dengan kamu menyaksikan perhatiannya Allah terhadap kamu. Ghayyib nadhar al-khalq, hilangkanlah pandangan makhluk kepada kamu. Di saat seseorang, ini bahagian daripada rentetan pembahasan yang lalu mengenai bagaimana seorang menjaga kemurnian ibadah dengan ikhlas. Bila seseorang beribadah dengan ikhlas, maka tiada menjadi perhatian dan harapan padanya pada makhluk, baik itu berupa perhatian, pujian, dan seumpamanya. Dan ikhlas akan terjejas bila orang yang beramal menjadikan maksudnya bersama dengan amalnya selain daripada Allah, hatta sekedar ingin dilihat sahaja, bukan hanya dipuji, tapi ingin dilihat orang sahaja. Itu sudah menjejaskan kepada kualiti ikhlas. Yang menyebabkan ikhlas itu terjejas bila manusia beribadah di hadapan orang ramai atau dilihat orang ramai, maka dia terdedah dengan fitnah ar-riya, dengan mengharapkan perhatian. Makanya di sini dikatakan untuk seseorang itu menjaga kemurnian ikhlas, walaupun beribadah di hadapan orang ramai, tak selalunya orang ibadah ini bersendirian. Kadang-kadang kita tak dapat mengelak daripada beribadah untuk dilihat dan diperhatikan oleh orang. Cuma kita kena berinteraksi dengan diri kita saat beribadah untuk tidak menjadikan perhatian orang, pandangan orang, pujian orang yang menjadi tumpuan kepada kita. Tidak juga kita mengambil langkah, saya ini kalau beribadah depan orang takut riak, baik saya tak beribadah depan orang. Maka dengan begitu dia mengharamkan dirinya daripada beribadah. Tetapi hendaklah kita mengambil langkah saat beribadah dan menjadi perhatian orang. Perhatian orang itu bukan menjadi kita punya harapan, bukan menjadi kita punya perhatian, bukan menjadi asbab yang lebih menjadikan kita lebih khusyuk karena diperhati oleh orang. Di situ akan terjejas kita punya ikhlas. Silahkan beribadah bersendirian dengan ikhlas, beribadahlah di hadapan orang juga dengan ikhlas. Dengan apa? Tak peduli orang mau puji, mau tengok, mau sanjung, mau memerhati. Katanya ghayyib nadharal khalqi ilaika, hilangkanlah pandangan orang kepada kamu. Bagaimana caranya untuk kita tidak mengharapkan perhatian orang? Bagaimana kita boleh menghilangkan pandangan orang kepada kita saat kita beribadah di depan orang, dilihat orang? Katanya dengan binadharillahi ilaika,
dengan kamu melihat perhatiannya Allah kepada kamu, dengan pandangannya Allah kepada kamu. Bila seseorang dalam ibadahnya diperhati oleh Allah, dan itu adalah konsep ihsan, sebagaimana kita daripada kecil kita diajarkan rukun agama ada 3, Islam, iman, dan ihsan. Ihsan itu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu hendaklah kamu beribadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah, menyaksikan Allah. Kalau kamu tidak dapat peringkat yang sedemikian, maka hendaklah kamu yakin kalau kamu dilihat oleh Allah. Jadi 2 saja orang beribadah, imam merasa penyaksiannya kepada Allah atau dilihat oleh Allah. Apa beza daripada keduanya? Orang beribadah menyaksikan Allah dan orang beribadah disaksikan oleh Allah. Perbezaan ini bukan terletak kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah tidak dibezakan. Baik orang itu beribadahnya bagaimanapun juga, Allah perhatiannya kepada makhluknya adalah seperti mana dia Tuhan memerhati. Tetapi yang berbeza adalah manusia. Manusia beribadah diperhati adalah manusia yang berusaha untuk menghadirkan dirinya untuk khusyuk karena diperhati. Adapun manusia yang beribadah memerhati adalah manusia yang sudah tidak lagi melihat di sekelilingnya ada orang perhati atau tak ada, kecuali satu saja yang perhati, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ini maqam asyuhud, maqam al-musyahadah. Ini apa namanya, kedudukan yang tertinggi. Para anbiya level itu, para siddiqin level itu. Yani bila beribadah yang hanya disaksikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya beribadah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala? Orang yang beribadah menyaksikan kepada Allah Subhanahu wa taala, di dalam ibadahnya itu hal keadaan yang ada padanya melenyapkan fikirannya, ihsasnya, perasaannya, idraknya dengan apa yang ada di sekeliling daripada keduniaan yang ada. Sehingga dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menyaksikan Allah sehingga lupa kepada dirinya. Jangankan kepada yang ada di sekelilingnya. Kalau apa itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bernama Abbad bin Bishr. Bernama Abbad bin Bishr dan juga Usaid ibn Hudhair. Usaid ibn Hudhair. Dan juga Urwah ibn Zubair. Katanya Urwah bin Zubair ini kakinya sakit, luka, sehingga lukanya merebak sampai ke lutut dan ia boleh menyebabkan naik ke atas dan boleh hilang ke seluruh kaki. Maka dokter memerintahkan kepadanya untuk memotong kakinya, mengelak daripada merebaknya penyakit. Maka katanya kalau begitu kamu akan diberi minuman keras supaya tidak terlalu terasa saat kaki akan dipotong. Tujuan daripada minuman keras adalah untuk memabukkan dan mengurangkan kesedaran terhadap tubuh badannya pada sakitnya kalau dipotong. Katanya jangan, biarkan aku masuk dalam salat dan lakukanlah apa yang patut kamu lakukan pada kaki aku. Dia masuk dalam salat, dilakukan operate, dipotong kakinya tanpa ada alat membius, berjaya operasi itu dipotong tanpa ada keluhan macam itu pun tak ada. Selesai daripada solat, operation pun sudah selesai terlebih dahulu, sementara dia belum selesai daripada solatnya. Kemana rasa sakit tubuh badan tu kena pisau apa semua kok bisa hilang? Kemana rasa yang ada pada setiap manusia yang kena benda tajam akan terasa sakit boleh hilang? Syuhud. Ketika dia melihat kesaksian terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka hilang segala ihsas yang dia boleh rasa pada tubuh badannya.
Kadang-kadang dalam hal yang keseharian, atau mungkin contoh, saya selalu bawa contoh bagaimana Allah Subhanahu wa taala menceritakan orang-orang perempuan yang potong tangan ketika potong buah dalam surat Yusuf itu kan. Dia pisau itu kena kepada tangannya, wa qatta'na aydiyahunna, pisau mereka mengenai tangan-tangan mereka berkali-kali. Qatta'a itu berkali-kali kena. Kenapa tidak sakit? Kesaksian perempuan itu kepada indahnya wajah Nabi Yusuf menghilangkan segala ihsas yang ada pada tubuh badannya. Jadi adanya kekuatan penyaksian bila menarik perhatian yang ada pada diri manusia akan menghilangkan hatta rasa sakit yang ada pada tubuh badannya. Kalau ini dengan motif syahwat, apatah lagi kalau seorang itu sedang menyaksikan Allah di dalam ibadahnya. Anta'budallaha ka'annaka tarahu, hendaklah kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Ini yang tertinggi. Bila kamu tidak mampu, maka hendaklah kamu merasa dilihat oleh Allah. Yang kedua ini yang takalluf lil hudhur. Orang yang dia berusaha untuk menghadirkan dirinya dalam ibadah. Dengan apa? Diawasi. Macam orang itu kalau pergi ke pejabat ke, atau pergi ke mall ke, ada CCTV, dia tak mungkin buat benda-benda yang tak elok. Dia tak mungkin buang sampah sembarangan. Faham tak? Apa sebabnya? Ada muraqabah, ada CCTV. Pengawasan seperti ini adalah kedudukan kedua pada seorang hamba ketika beribadah kepada Allah. Bila diawasi, dia akan berjaga-jaga. Tapi yang pertama, dia sudah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala sehingga lenyap daripada dirinya dan tak perlu ada pengawasan daripada sesiapapun juga, atau pandangan daripada sesiapapun juga. Katanya, hilangkanlah pandangan manusia terhadap kamu. Macam mana menghilangkan? Dengan kamu melihat pandangannya Allah terhadap kamu. Ini hilangkanlah pandangan manusia. Sekarang yang kedua, hilangkanlah diri kamu. Yani janganlah kamu lihat diri kamu ada. Macam mana nak melihat diri kita tak ada ni? Wa ghib an iqbalihim alaika, hilangkanlah dirimu daripada perhatian orang. Tadi perhatian orang dinafikan. Sekarang lihatlah kamu tidak ada, walaupun orang perhati kamu. Maksudnya apa? Jangan sampai perhatian orang itu menunjukkan something kepada kamu. Jangan sampai perhatian orang itu memberikan satu kebanggaan kepada kamu. Anggap saja kamu tidak ada, sehingga perhatian orang pun kepada kamu memandang kamu yang tidak ada. Kalau begitu, apa yang perlu dibanggakan kepada saya kalau saya tidak ada daripada pandangan orang? Macam mana seseorang akan melihat dirinya tidak ada sementara diperhatikan oleh orang? Dengan bisyuhudi iqbalihi alaik. Dengan kamu melihat datangnya Allah, perhatiannya Allah, mendekatnya Allah terhadap kamu. Dalam hadits qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya, qassamtu shalah baini wa baina abdi nisfain. Saya bagi salat ini antara saya dengan hamba saya dua. Katanya, kalau hambaku mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, saya jawab hamidani abdi, hambaku puji aku. Wa idza qal ar-rahmanir rahim, qal athna alayya abdi, hambaku bila mengucapkan ar-rahmanir rahim, aku jawab hambaku sekali lagi puji aku. Wa idza qal malik yaumiddin, kalau hambaku mengatakan malik yaumiddin, aku jawab majjadani abdi, hambaku sanjung aku. Wa idza qal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dijawab oleh Allah, hadza baini wa baina abdi, ini antara saya dengan hamba saya. Yakni Allah ingin menggambarkan dalam salat kita dialog dengan Allah. Saat membaca surat Al-Fatihah, kita berdialog dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalau ada hamba yang berpaling wajahnya ke kanan atau ke kiri, Allah berkata, iltafata anni abdi, hambaku memalingkan wajahnya dari aku. Digambarkan betapa Allah Subhanahu wa ta'ala memerhati pada manusia saat dia salat menghadap kepada Allah.
gerakan wajahnya ke kanan dan ke kiri atau matanya ke kanan dan ke kiri, itu dianggap berpalingnya manusia saat sholat daripada Allah, walaupun kita menghadap kepada Allah itu adalah dengan hati. Tapi gerakan tubuh badan ketika berpaling, tentunya kalau berpaling mungkin tengok kepada siapa yang datang atau hal-hal yang berlaku di luar. Ketika berpaling seperti itu dianggap sudah kurang sopan pada Allah, palingkan wajahnya daripada menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wa ghib an iqbalihim 'alaika bi syuhudihi 'alaika, hilangkanlah kamu daripada merasa diperhati oleh manusia dengan kamu meyakinkan diri kalau kamu sentiasa diperhati oleh Allah Subhanahu wa taala. Razaqanallahu wa iyyakum kamalal musyahadah ba'dal muraqabah wa kamalul qurbi minhu. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Rabbal alamin ya rahmanu ya rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.